Kasang KSU Laban Circle menta kasengi kalai tarik unailat ajar apulai kalai ban ada ke jingtho ba ke jing ujor siki boy ke beri pet jaga tanat forest jong ke sarkar jilla hakabai lake kendu yuki officer ba kamjur kalai lake kendu yau principal chief conservator of forest ban ai ke jing ujor halor ke jing yo chongyeng jong ke beri hajan badev khola nakaleng joka sang kalapan pau bakam tenat baki beri ki yo ban shong hakani ke jaka ka beri ke jaka jong ke sarkar ba kalabu ke jing keliru kumnu ki beri ki yo ban shong hakatai ke jaka nakaleng joka sang kili tu ban nakaleng jo PCCF ulah ong bon sekren yakani bat ki bos sarkar bat kamjuru misong perkhat bat ki pulit kumnu kini ki beri ki yo shong hakatai ke jaka bale thuru ba menta ka sngi ha ka pos shibaji nakaleng joka sang KSU rengkat baki bo beri pe joka tar forest kini ban jurep yakatai ke jaka ban pe haka nukurukom kini ki beri ki yo ban shong hakatai ke jaka man thayung thangsam man thau dukan bat kamjuru thau ki guest house habagala ajaka ini ajak bet ki tang baki yo ban tei ya ka jaka mani blai. Terima kasih Mr. Ni nak kalian hati isu Laban Circle ni lawat pindu PCCF jongka Forest and Environment Department jongka Menang Meghalaya jika isu bangi akren kani ka step kolong halor KPK mahadip kola te kumba hausan trik musim menang Julai ni la ai ka memorandum ke jenis BFO kata ban evik no ikiki ba syong bian hante bat ki basna ying bian hante apo mahadip kola nilai nak kalian ke Forest Department ki lalik inspect hante hapor nilai ban jurip yang pat sasi sin pat ban keli bali dan selam ban evik ne ban be kita ki beri ki basa bian cite nilap pa nak kalian jom kita ki beri ki basa hante ki kila apply ya kata ban divert ya kata ka forest land into other purposes kata bakila ban syong bansa bat ban sna kita ki guest house nam taka bah kami ada kejongki nah kalian kaseng ni yang persyak halor kami ke benta ba kita ki beri bahasa bian kila ban file komputer ka application komputer ke haka tanah forest department bat menta kasni ni wan kendu PCF bagi heru tongka tanah forest bangin objek ya kani ka application ko jongki bah kaju ka poru bah ka ni ka application jongki kindi ban accept hakanu kanong rembu namar ba tadi baki accept ya kani ka application jongki manu ban check manu ban page ki basong bi an te kamu itu di basong bi an minta kila ban yo ka permanent resident stay minta ki barzela ki bawa nei ni ru kila ban song stay kani kan long ka ba jeman ka jadi namar ba kani kan long kolini la shai si bat ki barzela nei ru kila ban wa kumbang ite ba di do ba nong hi ki wa ban kam ni kita bat kani ka jinung bamkam ya nanti ka jaka bakal ke forest land kani ka buju namar ba ngintip ndor bos tong timla ban petu manu ban pet kani ka jaka bat kani kan long ke jing te nakalian ka forest pat ki kimla untuk sya unu ba de la unu bala ban sa syate te da ka ba ailat kum kata application niki te kamut kandang pumbu jing shushu ya ka jek gundi hiborku te nakalian tu seng ni wan ban persya ya kani ka rai jongka forest department ba kamdi horket hordan tu dalili ruban ai cakai ti barzala bikin sa ante bah kaju kapor ba ti gini ban be ni mardo hi kampen slam om da kanta ni kum kaseng hi ni chim ya kasin jam jong bat kaju kapor ni ayo banyak keren ba lada ka forest department kala ban ai caka kita kibi barzala ti yaki pat kasiru ka di ban ai caka kumju hi ya ka sarkar bakala ban ti ya kita yeng nam taki baduk ka housing project nam taki baduk kala ban sna jadi kum kita ki ikimi hende kita ba ki bawan ni ki mende ba spo isis ni pat kila ki ai kum ki PCA tak nak yang kaseng ni persajur kalau ki benta tiga hadu mentahi uang ba nakalian di fu kita inspect ya kata jaka hende ni ong ba inspection kila lap iki boro ki junduna hente ki beri bahasa bian bat ki basna ki dukan klaim ki training license klaim ki ini iboro ki la haji inspect ki la bat kat bagi dalam Islam kami ke isu kadang he nak support bat nimpa ya kani bakan long klang bukan long gading kaban penyepher jet bendri pot la saya sini kumbangi haki rensan social media baki ki group semua ki pentok pria
ya ka sing ba ya ka jik bendri hi lingba ka nyam habadi ba ka te jaka hante kajungi ni ong ba kat kabadan la ba luai ka kambiang jadi nakaliang ka kasyong tang kaliang jong ka forest department minta lanu ba kan ya khot ban ya penlong ya kata jingilang ba bisi ba kulit ban be no tiki poi ba dom stay ba ni nakaliang ka sing si ai bu tu kum ka jinglet jurep ka jungi haki por ki ba dep ni ala kidan kumba laipo sapo tingkiing ki ba judan hante palat banyak kata ru kila bondon hindi kini kiing kisuan kisnatang diki ten ki teng dawan inspection nakaliang jungi dawan inspection nakaliang forest kipen parana adin bilami adin steo after shipnai kila snab yang ikini ki yin kila snab yang kini ki tekani kan yailong nakapor namar ba kamdon kanu ka guidelines kamdon kanu regulation nakaliang ka forest nakaliang sarkat sya kitu kibriu ba sa hantu namar kidi kitu kibriu ba sa hantu hi kiatika jong katu ka mahade kula ki ba ai jakasa ikini kibriu namta ka jing to shima ki nakaliang ipisiaf ula keluar ba hot ban kendang kamde tang habo jung uhap pelang ka bor jong ka district administration peringkat pulit te hakini kisini banwan ki nakaliang kujuki kin penlong yang kata ka jing lang haba ki kini discuss kumnu ban nya chakmat te kin sa puntip du nakaliang kaseng ban nakaliang kaseng undang nya ibudin habolor habadi bakani bentar